Horas ma di hita saluhutna, taparade ma roha nang pingkiranta laho tumangihon hata ni Debata, martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta, tatangihon ma hata ni Debata, na gabe turpuk jamita di Minggu paopathon dung Epipanias, di tanggal 29 Januari taon 2023, dienet sian buku ni si Job, bindu 12, mamungka sian ayat 13 ro di ayat 25, songon on ma didok disi. Mandapot di ibana habisuhon dohot hagogoon, di ibana do panuturion dohot panimbangon. Ida ma, ibana mangarumpakkon gabe ndang be dapot paulion, ibana mangkurukkon sada baoa gabe ndang adong na tuk paluahon. Ida ma, ibana maniopi aek gaya marsik luhutna i, ibana muse palungkashon gaya marbalik tano on dibahen. Mandapot di ibana do hagogoon dohot hapantason, guru di ibana jolma na lilu dohot na mangaliluhon. Ibana manogihon angka panuturi hira tabantaban, jala maoto angka panguhumi dibahen. Ibana mangkarhari uhum roharoha ni angka raja, jala dihohoshon rante tu gonting nasida. Ibana manogihon angka malim bahen tabantaban, jala ditinggangkon tu tano halak na marhuaso. Ibana mangunsat pamullungon sian halak na pir tahak, jala dibuat panuturion sian halak na tuatua. Ibana mangosehon haleaon tu angka raja, jala dipahondur hohos ni halak na begu. Ibana papatarhon angka na buni sian haholomon, jala dibuat do tu hatiuron linggoman ni hamatean. Ibana patimbulhon angka bangso, jala diago muse, ibana pararathon angka bangso, jala dipaundar muse. Ibana mangunsat roha sian angka partogi ni bangso di tano on, jala dililuhon nasida di halongonan soada dalan. Jadi, dadapdadap nasida di haholomon so marhatiuron, jala rabatrabat nasida dibahen songon halak na babuk. I do sahatna. Damang dainang dongan saporseaon, na gabe topik ni jamita di minggunta sadari on i ma, Debata haroroan ni gogo dohot bisuk. Damang dainang dongan na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus, barita taringot tu si Job, i ma sada barita naung somal tabege. Tangkas do dibotohon, ia si Job i ma sahalak na porsea, sahalak na daulat marroha, alai mangadopi pangunjunan di ngoluna. Tongon di tingki didok hamu angka dongan na maringot di ibana di tano Us di Mesopotamia. Di tongatonga ni parngoluonna i tarbarita do ibana sahalak na mora, na gok artana, jala marnampunahon ripe dohot angka ianakhon siboan las ni roha di ibana. Alai di sada tingki saluhut angka hamoraonna i, angka las ni roha di tongatonga ni ngoluna, salpu sudena, uju ro sibolis mangunjuni ibana. Sude angka arta, mago holan di bagasan parsatongkinan, nang angka ianakhonna pe marujung ngolu di bagasan sada partingkian. Tarsongon sahalak naung madabu ditimpa tangga, songon i ma parniahapan ni si Job uju mangadopi ragam ni pangunjunan i. Ro muse na parsahiton tu bagasan pamatangna, sian mulai simanjujung sahat tu ujung ni patna. Hamu angka dongan saporseaon, ndada holan i, ripena pe na hinaholongan ni rohana i laos dohot do mangincahi ibana, asa dileai, asa diburai si Job Debata na sinompana i. Alai nang pe songon i, ndang olo si Job mangulahon i, ndang olo ibana madabu tu bagasan dosa. Tongtong do ibana di bagasan hasatiaonna. Suang songon i tong nang angka alealena, si Elipas, si Bildad dohot si Sopar pe, ndada mangalehon apul-apul tu ibana. Gariada tahe, diuhumi nasida do si Job, paboa nasa pangunjunan i marharoroan i, jala masa tu si Job hinorhon ni pardosaonna do. Boi dohonon hamu angka dongan saporseaon, tung mansai malendeng do ate-ate umbege barita na masa tu si Job. Boha do hamu angka dongan, aso gari masa songon i tu ngolunta on? Manongtong dope hita satia marhaporseaon tu Tuhan i? Manang gabe mandele do hita? Godang do jolma di partingkian sinuaeng on hinorhon ni angka pangunjunan na masa tu ngoluna, mambahen ibana gabe lam mandao sian Tuhan i. Alai hamu angka dongan, marhite jamita di bagasan tingki on, ditogu-togu do hita asa marnampunahon hasatiaon dohot haporseaon songon si Job. Molo tung pe ro pangunjunan i, unang mandele hita. Alai lam tapajonok ma dirinta tu Tuhan i, ai Ibana do haroroan ni gogo dohot habisuhon. Hamu angka dongan, sian sude pangunjunan na masa tu si Job, ndang mambahen ibana madabu tu bagasan dosa. Gariada tahe, didok ibana do di bagasan pandohanna: Debata do na mangalehon, Debata do na mambuat, pinuji ma goar ni Jahowa. Pangunjunan, parsorion, nang ragam ni angka hapareron na masa di ngolu ni si Job, ndada gabe sada alasan i di ibana asa mandao sian Tuhan i. Ndada gabe sada alasan i di ibana laho patingkoshon dirina jala mansalahon Tuhan i, manang mansalahon saluhut angka na masa di tonga-tonga ni hasiangan on. Alai di tonga-tonga ni saluhut angka na masa i, tung pe pait, tung pe parer situtu, manongtong do si Job manjagahon dirina, manjagahon rohana, manjagahon pamanganna, asa manongtong uli denggan pangkataion nang pangalahona nang parangena, tung pe dokdok jala pait na tinaonna i. Sian sudena i, ndang dung si Job mardosa hinorhon ni na parer na masa di ngoluna. Hamu angka dongan, aha na baen si Job tongtong di bagasan hademahon di parrohaon mangadopi hapareron i? Saluhutna i marbonsir do i siala panandaonna di Tuhan i. Ai tangkas do ditanda ibana, tangkas do diboto ibana ise Debata na hinaporseaonna i. Ai diboto ibana do Debata do pargogo na so hatudosan, Debata do Jahowa na tuk mangalehon gogo nang apul-apul di tonga-tonga ni hapareron na masa di ngoluna. Di bindu 12 on, i ma sada alus do on na pinasahat ni si Job tu angka ale-alena, i ma si Elipas, si Bildad dohot si Sopar, naung manguhumi ibana di hapareron na masa tu ngoluna i. Di bagasan habisuhon na sian Tuhan i, dipasahat si Job do alusna paboa holan sian Debata do haroroan ni habisuhon dohot hagogoon. Holan Debata do na tuk manuturi jala tuk mangalehon panimbangion di sude angka na masa di ngolu ni jolma i. Holan Debata do na marhuaso di sude angka na tinompana i. Dungkon ni Debata, ndang adong huaso manang aha pe na tuk mangaramoti, mamasu-masu, jala manontuhon manang aha pe di hangoluan ni jolma i. Hamu angka dongan saporseaon, i do umbahen didok si Job, mual ni habisuhon dohot hagogoon i ma Debata Jahowa. Dongan saporseaon, ia habisuhon tung taharingkothon do i di ngolunta on, asa boi hita manontuhon angka na denggan na naeng siulahononta di ngolunta on. Tontu sahali na ingkon rajumanta do paboa haroroan ni habisuhon ndada sian portibi on. Alai habisuhon na manongtong, habisuhon na sintong i, marharoroan do i sian Tuhan Debata Jahowa. Torus ma songon Raja Salomo, dipangidohon ibana do habisuhon sian Debata. Songon i tong nang si Job, diadopi ibana ragam ni hangaluton na masa di ngoluna, holan mangasahon gogo nang bisuk na sian Tuhan i do. Marhite-hite bisuk nang hagogoon na pinasahat ni Tuhan i tu ibana, boi do ibana marhamonangan mangadopi jala manghamonangkon ragam ni paraloan na masa di tonga-tonga ni ngoluna. Jala sude pardalanan ni ngoluna i, ndang tung mambahen ibana mardosa, gariada tahe mambahen sada pamujion bahen sangap di goar ni Tuhan i. Uju mangadopi ragam ni angka hangaluton di ngolunta on, nang ma hita manongtong mangasahon hagogoon nang bisuk na sian Tuhanta i. Unang ma mangasahon hadirionta sambing. Torus ma i songon pandohan ni Raja Salomo di Poda bindu 3 ayat 5 ro di ayat na paonomhon. Marhaposan tu Jahowa ma ho sian nasa roham, jala unang marpangunsandean ho tu pingkiranmu sandiri. Sai Ibana ma tanda ni nasa dalanmu, asa Ibana patigor angka dalanmu. Alani i hamu angka dongan saporseaon, saleleng hita pajonokhon dirinta tu Tuhan i di tongatonga ni parngoluonta on, manang aha pe hangaluton, manang aha pe pangunjunan na masa di ngolunta, sai na tau boi do i bolusonta mardongan hagogoon na sian Tuhanta i. I do umbahen na ingkon haposanta do pandohan ni Apostel Paulus di Pilippi 4 ayat 13. Saluhutna do tarpatupa ahu marhitehite Ibana na margogoihon ahu. Hamu angka dongan saporseaon, holan na mangasahon gogo na sian Tuhanta i do umbahen na boi tarpatupa hita manang aha pe di bagasan ngolunta on. Alani i, ringkot situtu do hita mananda Debata di bagasan habisuhon nang huasona i. Domu tusi hamu angka dongan, adong songon sada barita mardongan poda. Adong ma sada kapal na marlayar sian sada pelabuhan tu sada inganan. Di mulana i, sude angka panumpang na di bagasan kapal i tung mansai sonang do rohana mangingani kapal i. Angka dakdanak marmeam-meam di kapal i. Songon i tong angka na magodang hundul sonang rap mengkel dohot angka donganna na asing. Alai di na so panagaman, manigor muba ma sude angka na masa i uju ro galumbang ni aek na tung mansai gogo. Jala golap langit, gogo nang alogo i, mambahen kapal i tarhira-hira sai naeng harom nama. Hinorhon ni i, gabe mabiar ma sude angka panumpang na di bagasan kapal i. Marlojong nasida huhut tumatangis. Alai adong sahalak dakdanak di kapal i na so mabiar. Gariada tahe marmeam do ibana di kapal i. Nang pe sahalakna, jala mengkel uju marmeam-meam. Marnida i adong ma sahalak na ro mandapothon ibana. Didok ma tu dakdanak i, "Ai boasa marmeam dope ho? Ai ndang mabiar ho? Naeng harom nama kapal on. Di dia natorasmu asa hutaruhon ho?" ninna ma tu ibana. Dung i dialusi dakdanak i ma songon on, "Ndang pola taruhononmu ahu tu natorashu. Dison pe ahu marmeam. Ai so mabiar ahu di na masa on. Ai huboto do na ingkon selamat do hita boanon ni kapal on tu tujuanta. Ai hutanda do ise na mamboan kapal on." Dung i didok amanta i ma muse tu dakdanak i, "Ai sian dia itanda ho nakoda ni kapal on? Ai ise do haroa i umbahen na pos roham boi hita mamolus galumbang ni laut on?" Dung i didok dakdanak i ma muse mangalusi, "Tangkas do hutanda antong nakoda ni kapal on. Ai bapangku do nakoda ni kapal on. Huboto do na boi ibana mamboan kapal on sahat tu tujuan." Hamu angka dongan saporseaon, dung pikalilling toho ma tutu, boi ma nasida sahat tu tujuan. Ndang marmara agia manang aha pe. Songon pandohan ni dakdanak i, ai tanda ibana do nakoda ni kapal i, i ma amongna. Hamu angka dongan saporseaon, ia barita mardongan poda i manggombarhon sada panandaon ni sahalak dakdanak mida amongna na gabe nakoda ni kapal i. Ndang mabiar ibana, ala diboto ibana do songon dia amongna i na tuk mamboan kapal i. Ia gombaran i hamu angka dongan, gabe sada pangarimangon ma di bagasan ngolunta, asa boi hita tutu mananda Tuhanta i. Molo nga tangkas tatanda huaso nang habisuhon ni Tuhan i, tontu ndang mabiar be hita mangadopi ragam ni angka na masa di tongatonga ni ngolunta. Botoonta ma mandok jala mangarajumi paboa Debata do mual ni hagogoon dohot habisuhon di bagasan ngolunta on. Alani i hamu angka dongan saporseaon, manang aha pe na masa di ngolum, pasahat ma sude tu Tuhan i. Unang ho mabiar. Ingot ma songon dia Debata na manonton mangaramoti si Job, jala paulakkon asa sumuang muse pangkilalaanna di pardalanan ni ngoluna. Salpu do sude pangunjunan i, jala jumpang ni si Job do las ni roha na so hapalang di tongatonga ni ngoluna. Dipasupasu Tuhan i do sude ngoluna, marlompit ganda do dilehon Debata singkat ni angka naung salpu di partingkian na uju i. Antong hamu angka dongan, pos ma roham. Debata Jahowa parasi roha na sumurung i, i do haroroan ni gogo dohot bisuk di bagasan ngolunta on. Haposi ma Ibana. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata Jahowa, haroroan ni gogo dohot bisuk, na sai manongtong mangalehon gogo nang bisuk di hami, uju mangadopi ragam ni angka hangaluton, tudos songon si Job di tongatonga ni ngolunami on. Pos rohanami Tuhan, ramotanmu do hami, pargogoanmu hami, asa manongtong hami di bagasan hadirion na marhamonangan, mangasahon gogo nang bisuk na sian Debata Jahowa marhitehite Kristus, Tuhan sihophop ni ngolunami. Amen.